Assalamualaikum dok, selamat malam. Perkenalkan nama saya Farhan. Saya izin konsultasi dok mengenai masalah hewan peternakan saya dok. Apakah diperbolehkan? Oke, Waalaikumsalam Mas Farhan. Baik, mungkin di sini tadi juga saya telah menerima laporannya dari asisten saya bahwasanya Mas Farhan di sini ingin berkonsultasi berkaitan dengan babi ya. Iya benar dok. Oke, babi. Emang nggak bisa diceritakan dulu mungkin ya kejadiannya seperti apa? Jadi seperti ini dok, di peternakan babi yang saya punya itu belakangan ini ada beberapa kasus kematian dok. Matinya itu secara mendadak, terutama itu pada ekor babi-babi yang masih muda gitu, umurnya. Kematian mendadak itu ya? Ya dok. Oke, kalau boleh tahu itu apakah memang baru-baru ini atau sejak kapan tuh? Kurang lebih itu kejadiannya 2 minggu yang lalu dok. Sampai sekarang tuh udah ada 17 ekor dok yang mati dok. Wow. Okay. Utamanya juga ada babi yang baru lahir juga langsung mati dok. Dan kebetulan juga di peternakan saya itu ada 1000 ekor dok. Dan penyakit ini tuh kayak seolah-olah merembet gitu dok. Cepet banget. Ya. Oke, tadi awal mulanya sekitar 2 minggu yang lalu ya. Dalam 2 minggu ini berarti sudah ada 17 babi yang mati, dan tadi rata-rata hewan yang masih muda ya, yang baru lahir pun kena ya tadi ya? Iya dok, banyak yang kena juga. Beberapa kalangan babi sih. Kalau yang terlihat, babi itu gejalanya tuh kayak ada gemetar, sampai kayak ayan-ayan gitu dok. Terus juga ada yang suka batuk-batuk, sampai bersin-bersin dok si babinya itu. Oke. Berarti emang tadi kebanyakan gejala yang muncul itu berupa ayan gitu ya, gemetar seperti itu, lalu batuk juga diselingi sama batuk, juga, bersin ya. Ya. Tapi ada yang gejala yang mungkin atau keanehan lain yang ditemukan gitu pada babinya? Apakah ada? Oh iya, kemarin tuh saya temukan juga ada 1 ekor babi itu matanya itu seperti bergetar-getar gitu dok, bola matanya itu. Bergetar ya. Iya. Baik, bergetar itu dalam bahasa medisnya nystagmus mas ya. Matanya bergetar, oke. Baik, mungkin dari anamnesa sementara saya di sini saya terpikirkan dari gejala-gejala yang ada itu mengarah kepada satu penyakit sebetulnya mas, di mana penyakit ini kemungkinan memang Augeski. Augeski ini memang secara spesifik menyerang hewan babi. Namun dari beberapa pengalaman dan juga hasil diskusi saya bersama kolega yang lain, memang sempat ditemukan juga kasus ini menjangkit kepada anjing dan juga sapi sebetulnya. Tapi memang secara rentannya lebih rentan dan memang kebanyakannya pada babi seperti itu mas. Augeski. Jadi lebih ke babi ya nyerangnya ya dok? Betul, ya Augeski ini lebih ke babi tadi ya. Kalau begitu berarti emang bahaya sekali ya dok penyakit ini, bisa cepat merembet juga ya dok? Betul sekali mas. Jadi Augeski ini tadi ya, selain memang bisa dibilang target utamanya atau yang paling rentan terkena penyakit ini adalah babi, dan tadi berkaitan dengan apa yang juga disampaikan oleh Mas Farhan berkaitan dengan gejala, itu tuh memang kebanyakan ditemukan pada babi usia muda. Lalu kita biasa menyebutnya dengan mortalitas ya. Mortalitas itu tingkat kematian dari suatu penyakit gitu. Nah, memang secara teori ketika hewan khususnya babi terkena penyakit ini, mortalitasnya mendekati 100% malah mas. Jadi ini cukup bahaya dan riskan juga kepada hewan-hewan lainnya. Kalau gitu, apa ada obatnya dok buat minimalisir penyakit ini dok? Obat ya? Obatnya jadi kalau kita bisa usut lebih jauh lagi sedikit berkaitan dengan Augeski ini. Jadi Augeski itu suatu penyakit
yang tadi secara spesifik menyerang kepada babi, hal ini tuh biasa atau bisa disebutkan dalam nama lain itu pseudorabies. Nah, hal ini tuh penyebab utamanya adalah virus Swiss herpes virus 1 gitu ya. Ini buat pengetahuan Masnya aja mungkin ya. Nah, jadi virus tadi atau virus yang menyebabkan penyakit ini, sejauh studi yang dilakukan hingga saat ini memang belum ada obat ataupun antibiotik yang dapat diberikan. Setidaknya untuk dapat menyembuhkan seperti itu tuh belum ada, Mas. Jadi untuk penanganan mungkin bisa diberikan vaksin. Namun itu pun tidak semerta-merta dapat menyembuhkan hewan dari penyakit ini. Itu hanya sebatas langkah preventif untuk meminimalisir gejala klinis yang tadi juga sempat disebutkan oleh Masnya. Seperti itu. Nah, mungkin saya di sini juga ingin bertanya ya. Apakah memang kondisi peternakan Mas itu secara terbuka gitu di lapangan terbuka atau memang ada kandang khusus gitu bagi babi? Oh, kalau soal itu ya babi saya sih tidak pernah dikeluarkan, Dok. Jadi hanya saya taruh di kandang. Iya. Tapi kandangnya lumayan cukup luas ya. Oke. Iya. Oke. Nah, mungkin ini perlu ditinjau ulang sih, Mas. Mengingat virus ini tuh termasuk ke dalam penyakit airborne disease, dalam artian bisa menyebar lewat udara gitu. Ketika memang babi tadi disatukan dalam kandang dan kandang tertutup, kemungkinan penularannya pun menjadi meningkat seperti itu. Ditakutkan ya, apalagi tadi ya Mas Farhan sendiri bilang bahwa di peternakannya ada 1.000 ekor ya Mas ya, itu jumlah yang sangat besar gitu. Jumlah yang sangat banyak untuk disatukan dalam satu kandang. Takutnya tadi ya berimplikasi kepada kematian babi-babi lainnya. Nah, mungkin bisa ditinjau ulang lagi nih Mas untuk sirkulasi udaranya, pencahayaannya gitu. Jangan sampai memang hal ini malah merugikan Mas Farah nih selaku owner dari peternakannya, seperti itu. Berarti untuk minimalisirnya si babi-babi itu emang harus sering dikeluarkan ya Dok dari kandangnya atau bagaimana? Betul. Selain memang tadi ya dikeluarkan itu untuk meminimalisir terjangkitnya penyakit yang termasuk dalam airborne disease, salah satunya OJSI ini, hal itu juga bisa menjadi apa ya? Mungkin dalam bahasa kitanya refreshing gitu ya, bagi babi-babi itu, karena bila tiap hari di kandang yang sama gitu, itu mungkin secara bisa berpengaruh juga kepada fisiologis maupun kesehatannya seperti itu Mas. Mungkin bisa dicoba untuk dikeluarkan sesekali dalam seminggu atau mungkin dijadwalkan gitu ya. Berarti pemberian vaksin juga belum tentu ini juga ya Dok? Belum tentu aman juga ya Dok? Betul, sebetulnya bila berkaitan dengan aman, itu tidak 100% menjamin ketika memang babi telah divaksin dapat terhindar gitu ya dari penularan penyakit ini. Namun memang itu menjadi satu langkah preventif atau kesiapan kita gitu ya, agar hewan-hewan nanti itu tidak mudah gitu ya. Kalaupun sudah terjangkit, tidak mudah untuk adanya gejala klinis gitu. Karena kan tadi juga kematian disebabkan utamanya dari gejala klinis yang muncul terlebih dahulu, lalu diakhiri dengan kematian, seperti itu. Baik dokter, kalau begitu terima kasih banyak atas informasinya. Baik Mas Farhan. Ya mungkin itu saja. Baik, nah terima kasih ya Mas Farhan. Mungkin nanti ketika ada kasus lanjutan atau malah semakin parah bisa hubungi saya kembali agar nanti saya bisa coba berkomunikasi dengan kolega yang emang cukup expert juga di babi, sekiranya dapat membantu Mas Farhan nih di peternakannya. Oke baik dokter, kalau begitu mungkin nanti saya kabari lagi kepada dokter kalau terjadi apa-apa lagi. Ya. Baik, terima kasih ya Mas Farhan. Ya, sama-sama dok.